Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, di sini ini ada laptop Asus, ya. Asus. Ini habis servis, ganti keyboard dan ganti SSD. Ya, SSD-nya pakai yang Adata XPG SX8200 Pro. Kalau ini ada yang SX600 Lite. Nah, speednya sendiri dia di sini berbeda ya. Ini maksimal performnya bisa 3500, speed rate-nya 3000 Hz. Kalau yang ini maksimal performnya, speed rate-nya 1800 dan speed rate-nya 1200. Ini pakai yang Pro. Nah, ini dia speed di laptop ini ya, 3000 Mbps per second. Read speednya kecil, 500 ya. Ini udah aplikasinya udah diinstal. Untuk seri ini A407UF ya, modelnya sama persis kayak 407MA ya, yang Intel Celeron. Tapi kalau yang Intel Celeron dia supportnya M2 SATA nih ya. Kalau ini yang XPG NVMe. Ngeblur saya. NVMe. Ini prosesornya. i5 Nvidia. Oke. Ini kode mobonya. Kode mobonya dia pakai X407 ya. UF. Tapi seri laptopnya A407. Oke. Ini Core i5 generasi 8 dan ada GPU-nya Nvidia. Speednya segini. Selisihnya antara yang merah, yang LED ya, yang LED sama yang Pro itu selisihnya harganya sedikit. Jadi kalau bisa ya, ibarat kata ini bisa sampai 2 kali lipat ya. Ya mendingan ini aja sekalian kalau mau order, kalau mau beli untuk khusus laptop yang support NVMe. Oke, paling infonya segitu aja ya. Mendingan ambil yang XPG yang Pro ketimbang yang LED. Kapasitas sama, beda harga sedikit. Oke, ini dia udah terpasang dalam. Oke, terima kasih. Assalamualaikum, semoga membantu.